Kiruhura neemanywa nka disiturikiti erikuriisa ente n'embuzi munonga okukira agandi matungo, kwonka okuriisa empunu hati kuriyo nikukura aha sipiidi y'amaani. Abatandikire kuziriisa nibagira ngu bariyo nibaihamu amagoba agarikwija omu kaire kakye. Ni baingi munonga abarikwija aha bakatubuuza bakareeba faamu, faamu eri eta bakasiima abahima baine enamba zaabo nyingi nobu waakuza hariya ngu tihariho naagira ati nyetera oriya ogu ow'enyima aho arikubaaga empunu aho akiiza omu motoka ati kandeetere akantu kangye akasiika kamureetere. Yaaba nangambira ati hati ati itwe nitugoba omanya ati ku turaba nitukaguza gumwe n'ekicweka reero tukamugambira gumwe kanaana. Bari b'okurya eyo akabizi beyongedde ndowooza bakaliira ddala kekasinga okutambura. Gavumenti ahari ekyo ekozire ekintu ky'amaani ahakuba gavumenti hariho esente za parish model ku zirikwija abantu omu baine ebigombe nyowe abu ndikukira kugura nabo empunu abaingi bari omu guruupu. Guruupu ezi barimu nibanyeta ngure empunu nka itaano kandi aba guruupu aribo baziguriza. So tihariho guruupu enyingi niziriisa empunu kandi nizo zikunguza. Okweyongyera omu kuriisa empunu nikiijaho bwanyima y'abantu abarikuzirya n'okuziriisa okweyongyera omu disiturikiti egi ahabw'enshonga zitari zimwe na zimwe. Omuriisa w'empunu hati aha shaaha egi tikumurenga n'ow'ente, tikumurenga n'ow'embuzi, tikumurenga n'ow'empunu ahabw'okuba empunu omu mwaka neezaara emirundi eshatu kandi omu mirundi eshatu omu mwaka neeba ezaire ebyana nka 30 ka tubare yaazaara ebyana ikumi ikumi. Ekyana ky'empunu hati ky'okwezi kumwe nikigura emitwaro ikumi aha muriisa. So nikimanyisa ngu empunu yaawe yaazaara emirundi eshatu omu mwaka ebyana 30 ezo ni sente zirikwingana ki? Tukaazikomparinga n'ente erikuzaara omurundi gumwe omu mwaka kandi ekazaara omwana gumwe. Mbwenu empunu nyowe nimpabura abantu ngu bayongyere kuriisa empunu ahakuba empunu nizeyongyera kugira esente, nizeyongyera kutemba kandi nizakyongyera kubura kandi abantu nituzikunda kuzirya. Empunu hati niziguzibwa munonga omuri Rushere, Kinoni, Kashongi hamwe na Sanga.